Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Raitaror hóbor. Raitar hóbor ólaye ekkán Bormar bútore tará bicí gupon hásil gorí fare, ziín niki Andangor mazé 10cúa maincóre jenosaid, nosol hótom karwai goijjé dé, ziyata manúic bañdíyore hosús sára mari felaiyé dé, híino tará bicí mehénnotor sáñte tulíyore ainné, toi tará duwá manúic 2 bosór ziyólo hára foijjé. Tóile bicí pawarful raitar hoódde fura duniyair mazé, ar hás gorí Borma, Borma ókkolólla búliyore bic. Moge yó tuthule dei no fare dé kiyólla? Musolmanore insáf diladde hétalla. Toi Raitar hóbor mazé ki leikké dé hoódde óile Januarir 26 tarikká. Onsenyanir fura data. Januarir 26 tarikká Bormar militari ziín asé híin loiyóre, Onsenyanir part loi boithok óiye. Boithokor mazé Onsenyani zibá uggúa parsonal mobail estemal goittó, híba militarir átot foóñsiyé en hoódde. Aziya Raitar hóbor ólaye lekédde, híba hídin barabari matamatir mazé híyantu lagatar hodin hotá no bonodde, ya hotá no bonodde. Militari hoódde ki, añára, dase zibá niki, militarir tole dase abbar bút goríyum. Hodin óiye mitin ibá, en hoilé 26, 27, 28, 29, 31 tarík fán. Toi 31 taríkot zaiyóre híba ki goijjé? Mitinot boá no fore maramari cúru ói giyói. Tóile hoódde ki, 26 taríkor cúrur ibár mazé militari hotá ki hoódde, añára militariye decor mazé bút goráiyum ekkán, Min Aung Hlaingor niyot fole faniri, íte bútot mazé president boniyóre eçé aibó buli hoilde. Íte zottot ham no, ítara bút no fa. Toi te hoódde militarir torfottí, militari ókkole hoódde, bút komicon zibá asé ibáre báñgi felaiyum. Kiyólla ibár zoriya nuksan óiye, decóitta no maner, ar ehón bút goríyum de ibá militarir tole bút goríyum de. NLD ye no mane. No maniyóre hoódde ki añára bút faiyí, añára bút zeén faiyí, héen añára dase, añára 1 tarikká hámaka paliment bañdiyum. Ítara hoódde bañdibi, gom gorí báfi sa, einla einla boiçókor mazé, dui tin boiçókor mazé, NLD r zibá Onsenyanir parsonal mobail asé, híba giyar átor mazé foijjé goi. Ar átot militari loi felaiyé. Híba loonor fore híbar fura detail, híbar fura rekod zettót nelaiyé, dekedde beci hótarattú háli nai. Toi hótarattú háli nai, yían loonor baade yó, híba loonor baade yó, ítara boiçókor mazé boat accíl, ódode ettefakot boat accíl. Lekin ítarattú háñze giyói de, hon tarattú, ítarattú háñze giyói de, endilla ekkán icu banaiyé. Toi kemera ki furaiya no né, híin de beggún militarir átor mazé. Baki raha, ze hono surotot, Raitar hóbor ola hoódde ki militarir átot foóñsiyé goi. Íta Onsenyanir mobail, híyanor zoriya mitin boat accíl, lekin ibá fura detail intu feçai loi. Ar híbar góror mazé híbaye de asé hotá hoóde kotles hodún belaisé ni dóra foijjé. Hawai mobail hodún. Tóile yar bade zaiyóre aró dase hotábattára no bononot ítara yián gorónor mazé honnán, ítara hoódde paliment bañdiyum, ítara hoódde ki añára areggúa bút goríyum. Hotá no boni, ítara hoódde ki éilla no faribi, no faribi, ítarar thaim furai giyói, dóra cúru gorí diyé. Dóijje de keéngorí dóijje en hoilé, 2008 kanunor mazé raza mori giyói, raza furi giyói, 2008 buli no, ze honó uggúa decót mazé héndilla sole, asé. Fottí decór kanun. Raza mori giyói, raza ziyól fori giyói, raza dóra fori giyói, biyaram ói giyói, bas, razar lamattú raza zibá asé, dhutiya, híte raza bone de. Uite ítar lamattú zite accíl, íte bone de. Toi zibá ehón raza boinné, U Min Swe hoódde híte militarir manúic. NLD ye zettór mazé U Tengore, U Tengor NLD r raza accíl de, NLD ye zettór mazé U Tengor ye NLD re añí no farir, añí héto mocákelot bazoiya manúic no, añáttu yián loi félo, añí bordac gorí no fari. Thánda manúic. Waki sóiyi uore de ítalla íte de asé, manúic sóiyi buli ore buzá za. Te firai donot mazé bana firai diye de yián. Toi híte ki goijjé? Hóde añí no farir buli hoi firai donor baade, firai dile íba raza honnotte bona fore de. Ehón ze raza boinné, ítattu raza bona fore. Ainote íte raza. Kiyá, íte dutiya raza accíl de, uite lami giyói, fori giyói, félai diyé, ze honókkan óiye, hítar lamattú íte raza óibo de. Uitará NLD-r party ítare raza no di. Ítare ódode dui lombor rakí di. Ki goijjé? Uitare uemme hoódde ítare thaniyóre uore tuli di. Hítar uore tuli donor baade, híte raza, íte ódode dutiya táigiyói. Militerir kanunot hondila, 2008-or kanun mozin hondila, raza fori giyói de óile íte raza. Honte raza, dutiya raza ze asé íte raza. Uitará doggói edde no doggói. Palimen olaye doggói no doggói, raza zodi razaye juab di félaiye de óile, íte raza. Dutiya raza ze asé, íte raza 2008-or kanun mozin. Híte ar ki nai? Híte dutiya raza nai. Ek lombor raza óigiyói. Dui lombor raza nai. Tóile militerir batot héndila ítara 2008-or kanun mozin íte raza soledde. Hétallai hítara ta sain goraiyóre, ítara pawarore kontrol goraiyé de. Íte raza soledde. Uitará zodi hóttu goríyoré, ítare raza no di. Ehón ze asé ítare no di, íte age dutiya accíl de ítare no di, uitare diyé de. Uemme hoódde hítare baáttu thañi loi zaiyóre diyé de. Hétalla militariye ítargán dóri raikké. Uite raza fori gilé goi, ítattú faa foredde raza. Te ítargán dóri raikké, lekin uitará no de. Toi ki goijjé? Uemmere dóri félai, ítara ta sain goraiyé. Tui ene raza, 2008-or kanun mozin, waki ói íte raza de. Toi híte dóijje de, ítare dóijje de, uemme hoódde razare dóijje de, ítar mozin. Toi íte asóli óigiyói, uemme hoódde íte asóli óigiyói raza, uemme hoódde íte tijari óigiyói. Kiyá, 2008-or kanune endila hoódde. Toi hétallai ze asóli óiye, uemme hoódde ítara ta sain gorai, ítarare dóri féla beggúnore. Toi íte sain goijjé, ítarare dóri félai. Énottú NLD ye hoódde, iín kanunoré hoódde longon goijjé, ítara hoódde añáráre hoódde pawar kub goijjé en hoór. Decóittare funai diyé. Decóitta aiyé de foóila hotá, apne señor soledde uá. Ulda fulda mazé soledde hotá. Toi decóitta aiyé tá aijjé kub goijjé buliyóre. Lekin kanunor mazé uán asé de iín decóitta aiyé hoói fare. Zará foijjé tará hoói fare deri. Fal dedde ítara ki hoói fare né? Tinol dahá de ítara ki hoói fare né? Toi ítara kanun dahá diyé, hoóde endila endila. Íte raza, íte sain goijjé de, tala ítarare dóijje de. Waki kanun mozin íte raza, íte sain goijjé de, uitarare dóijje de, ére golot no. Kub goijjé de, ano golot no. Giya, mane, kontrol goijjé de, ano golot no. Mogor tará hoódde. NLD ye neladde. Hétalla cis yíanor mazé duniyai zodi báñgiyóre hañdor uore foreyó, militari fissá no zaibo. Hítarar kanune sóiyi asé. Hítarar goríbaró kiccú nai. Bol aró de asé tosnos ói zaibo goi de. Tosnos gorédde Aung San Suu Kyi yían. Kiyólla, moónti zibá niki Ogostor mazé uggúa Rohingyar babote azari dito za foribó. Ibá zodi hítara sorkar táke, halot beci hóraf óibo de yían tará hoi fare. Óite fare Borma koumottú hókumot uddá zaibói goi. Hétolla híbaye sóroboré thaim thaite gomoré hóraf, hóraforé gom. Adá miyal, adá tel diyóre, faní di, miyai di, ítararé militari ator mazé héngoriyóre tulí diyé dé anaré. Koumoré hortal gorát diyé óre. Bondukor muúntu aziya bát diyé dé ítare dóri féler, faní diyé dé ítare dóri féler. Zete niki sorkari ham goróinna ókkol Naypyidaw r mazé tin bágor ek bák bóli. Astoman Muronir mazé ham goróinna tin bágor, sair bák gorí tin bák ham goróinna. Ham goróinna ókkol asé dé. sorkari wende ókkol. Hítara zetará hamottú neeli giyói, taráre nelai der, ar hodún golai der, yá keén gorédde. Hítara ham ar hodún golor goi. Toóu Min Aung Hlaing hoódde ki tuáñra hamot zo. Zar zar hamot tete gole goi. Yá manúic iín dórer. Lou laksán hár? NLD. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rutal.